Tini khe chwng LDO khe phaimani khe thaichuk kumun ni hwnwi mwnwi tong thaichuk. Thaichuk kumun chalaina hwnwi. Suno. Ai suno. Suno. Thaichuk cha phaidi po. Tamo borok ma tong phai ko se. Tei khe khugui tong bwla khe. Bo khe kwlai de hwnkhe borok phaina hwnwi bo. Nwng khe burung burung bangma khe. Burung kwrwi. Thai mo hwnwi phunuk rok thai. Ayang o chini nokbar ni khojak ma chera chera sing tong bwle. Khatung se. Nini kumui thaichuk rai tongo. Tang kotor khai no. Khe parla parla hai rana bo. Mohok rok khain da. Hindi oro bui thwi tongmani khna. Thap khainani. Wngkha rogo. O phaikhe, mangnwi phaikhe, sojani bo. Comment khlaikha de. Sabo bo phaikha, comment khlaikha de, comment khlaikha de ko. Dibon dara thaichuk mwkhwi. Bo kaitham rwi. Sabo phaikha. Nini kumui khlaimani hinwi de ko. Kumui de khlaijak tamo khlaino. Ek, dui, tin, hello, hello, like done. Kwnwi hai thaichuk mwkhwi plate chikon khe o. Nini kumui khlaimani, moi tamo hamya hamya haijak. Mo tamo wngkha hai wngkha. Hi, official Tiprasa. Thaichuk mwkhwi chalai hinwi nai tongmani tini khe. Suno. Suno. Cha khaije. Ayo, chai tongkha. Hwnkhe buak khwimani chai biya. Waisa nai ba. Twi kha. Twi kha. Thuwa bwsama ba thaichuk mwkhwi rok chakhai. Nini para khai boro sa. Ang para wngkha o. Koilasoro. Nwng phunukjak thuma bwchamani lachima sia. Bungla sipru puru wngkha ha. Thuma bwchaino mwkhwi rok. Chai tongna ta. Oi official Tiprasa ano kisa wngkha. Tamo subscribe khlai rw do. Kwtal de. Nwng ba na khlaijak de ano. Khlaijak ya hwnkhe wngkha rita subscribe khlai di. Chokhuku mukhai chwlak tei yakni Koilasor borok khai wngkha o. Chwlak tei mukhai chalai do. Suno, phaidi yango. Tothoka. Tutui na khwiyo. Ha? Thalangka, lachijagwi. Suno. Kebo kwrwi chini nogo khali mamang se yang bai yang bai joto khali khali chwng simi se. Hello mwnai kong, hello bai. Thaichuk mwkhwi chabaina dai ko, thaichuk mungwi tongo sini ang khai. Moyang bo mungkha. Nini buai rok rao. Nini buai rok khe chao huha huha wng tongkha. Iko. Iko kisa naibai di mwkhang. Ani mwkhang to phunukya. Bini mwkhang phano phunuk tong ta. Thothoka. Ha? Khwiyo? Tang khwiyo sa sa. Kubun hai chini khobla. Mwkhang phunukya bwle ang. LB khaikha. Hello boy rok hwno, hello hwno hori nungbo. Tamo wng lai jai kha thangsa. O. Si nokai hamya muya si do, eko sitla. Dogar kakjak. Chabaji sap chana lang chaya. Hello boy rok hwno, hello hwno de. Lachijagwi khalangkha. Ma, ani mwkhang nukha kirijagwi lengbai ani tabuk mwkhang khai sipru puru wng tongkha. Kete phunuk kete no rwna ta. Bwtwi wng tongkha. Thuma bwsamani sai mwkhang sipru puru, mwkhang bo hor sukha. Mwkhang phunukjak de ko, o ta mwkhang manya mwkhang jok bai. Vlog o nukya de norok mwkhang. Sijai tongkha iko. Thuma bwsamani. Hwnkhe phunukliya tai do. Chahai bai de, thai bwsa nang hwnwi rok. Tamo hin pa khum bwlasa. Tamo khum, khum de hinka, khom de hinka, sai maliya. Good, good. Kok nugo, ni kumui thaijok ni hwnwi ko. Tamo som bai de chini bai ya khai wngkho do. Tamo hwnmani wngkho chini bai rok chaya, som bai mamang khai chini bai chao. Khom khom hino, ma tam khom khom bo phuru phung tamo. Phuru phung kana, bisi phung kana. Aswk aswk tonglai. Nini video ang first to last naio. Oh, hambai, hambai. Khapangni thaichuk bai de kok sana jwng. O, ang kok sana nangya, lachibo. Mwkhang tamo tongkha nukya diba, waisa baino sitra sugwi ekebare tamo hai wng sugwi tongkha. Bo tep thaichuk phunukgani do, ang tabuk thangwi. Nokhla rok naidi ta. Tei tamno phunukna tongba. Lachibo. Thamnaro belai se buphang tongbai sadi. Ko belai so thai tongkha. Nai bidi ko. Para khe buro san para khwai do, ang kaijak phaima Kailasoro kaijago. Chwng bara si tongkho, bara, bara nogo thangjakya ta. Mo khe dalok tokhi po, dalok tokhi. Dalok tokhi. No kwrwi mamang iko. Sung simi se. Dalok tor tongkha. Ei, ka thaichuk no, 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 thaimya. Thangde, Kailasoro town o bara tongo. Bwsa bwtwi no porina bagwi ta, tai tamla. Nok huk kwrwi khe nogo ma tongya. Lephang rok. Oi, je kwtal hwnkhe subscribe khlai bai do. Ani tabuk oro mangnwi maktham kwtal mankhai 2.7 kanai ta. 6 ni 7 kanai. Yango 68 wngwi tongkha tai dui jona barikhai 70 kanai, 70. Oro aswk gra nokho. Sal thangbai khe. Tin jona se tong phio bwla. Sitara mwkhang sitara oi. Mwkhang phunukna lachio hwnkha. Vlog khlaimani kunu mote kunu mote se khlaio. Nini video no nugwi mwnwi no tangwi. Tangwi mwnwi no mwchang video nugwi. Ani le 1K si kaya ko. Kamai ta. Sabla aswk phat phat ka ba ko. Oste oste kamai ta jotono. Kuai chamang chamang bua rok sengbai suka sai hamle hamle ko. Bua rok da phung tong sina. Ke sengbai suka. Thaichuk rok, thalik rok se phunugo. Wngkha. Iko masiri mwkhang khe phunukgano. Tei nini kumui jolijak bai o mwkhang rok ta phunukdi hino. Je vlog khlaimani no. Kun mote, kun mote se. Tobo 1 bosor pungya sani. Kun mote monetize rok khlai khe mankha do, abo nini se. Tao khlai ma tong ya khai da. Kutuk jak hamo. Buko. Yang khai 1 bosor kai thangkha, tabo monetize khe ya, khai kaya hinwi hinjak hamo. Mwkhang sitra, phungna muchungya, thuma bwchamani bwkhanai rok khaljakya, sitra mitra wngkha. Buko naithokya mono, bo naithokmani. Sitra wngwi nukna muchungya vlog rok kun mote kun mote khlai. Poriskar nukjak sido, ani phone rok khaimya do bisi. Ei, mwnai song khe subscribe khlai bai do. Ang le o khapang ni hima song no ano ro comment phaima nukya. Video bo baksa khai 1K laiya, baksa khai 1K laiya. Buko BM khai to tongkho, tamo comment khlai liya sa. Khowai bo khuak khuak chajak hwnkhe buk kholwi ma tongkha ta. Tongo, ao tongdi. Mairok do chabaikha, sabaikha de. Hei, kwnwi de, nini kumui yo. Bo se hapjak bwlasa norok. Nai tongo, tam khlai, tam khlaiya. Tam khlai, tam khlai, nai tongo, bo hapjak tiya norok. Joljago, joljago. Ako vlog o ani mwkhang nujak tongkha, tei tamo mwkhang nukna nang bano. Haino mwtai phunuk tongmani talkarok. Sabai de, saka kai se ang bo tolana hwnkhe ba. Kumui no khogwi da video khai nwng. Hi video khaima khe joljakya. Mwtwi wngkha tam hin. Bwsa khe bai LB hino, ang khe LB, LB hwnjakya, live no hwnjago. Mwtwi live khlaima nukhai hinjak ta. Tini khe office bo kwrwi bwla. Nogo hwnkhe ang video nai tongthai ta bo. Nakhai ta, ta khai ta joljak liya. First first o kisa joljakma ta, ta khai ta joljak liya. Tako channel kisa grow wngkha bwla. Hwnkhe views rok bo to mota moti thik no hwno ta, subscriber kom no naikhai. Sabai di, sabai di, tam thango phaio, thango phaio, dui jon se tong sio bwle. Borok phaiya, borok phaiya, norok nukha da. Na bui wngkha khlaijak ya da sido tamnani. Notification on rok khlaijak ya rok wng khna. Kumui no tam hin khibina kirijak khna to. Khibiya, tamo khibina sa ho. Je bui vlog khlainai rok, akhai khlainai rok khe joto da bwsaino khibi ba. Bwsai sara duniya o kebo se kwrwi, bwsai se chwngno charo khanrwngkhe tamo bwsaino khibina sa haiya de ba. Bwsai se chwngba kaijak pai joto sob kisu hwnkhe ba. Charwnani, kharwnani. Nini kumui bui hai wngya emne khai do, mwtwi rok. Tang hinani LB rok khlaima simi se kiya kiya joljago. Emne khai joljakya, support khlaio. Risi gwnang ya, tani risi gwnang. Risi gwnang ya. Mane tam hwnmani, bui to bwsa kok philip phalak saya diba mwtwi o. Le philip phalak comment rok mana kirijak no ta, hwnkhe abono wngwi. Ekjon sing thangbai se bwla bwla. Bwsa kwrwi kha. Ei mwnai khapang nwng khe biyang ni wngkha. Risi gwnang ya. Khorang khaimya ni khorang ser ser. Waisa jang waisa no khorang khurung tam hai wng tongbai thani. Gan rwchapna rwngya ang, gan rok maya ui hai. Wngkha mwnai Bindiya se wngkha rok mano tam hwnani. Miya bini oro thangmani bo wngkha se rwchap tongo bwle, jadu kolija se rwchap tongo. Oh, Ambasani. Nini YouTube channel da tong, tongkha ang bo. Tamo hwnani subscribe khlai rwani do. Tak tok khlai maya na. Tak khlai maya na, tam tam rok sinijak phaio. Ambasa bai Kailasor bo bisi chaila bwla kuchuk gana gana no. Thana hwnwi thangkai bisi somoi nanglak Ambasa o. Ambasa o sinijak rok kwrwi. Yang Kailasor borok no kaham khe sini chukya ang. Sabai de, sabai de, kok sabai de. Kok sakai se ang bo nongni comment no pori pori kok sana hwnwi ba. Ang seng seng tamo kok sai tongkha. Bui hai kok bo rwngya ja. Tamo hwnkha? Khorok jakya bai. Kuruk jakya bai. Kuruk jakya bai de hwnkha na. Ang tongjak no, boro tongjak. Yang Kailasor tongjak. Ang agi Kumarghat o tongjak bwlasa. Oh. Kumarghat o khai to chwng wngkha khaina simi se thangjago wngkha. Kisa aro shopping mall kwtal khulukya diba? Gar rogo thangjak ta Kumarghat o. Aswk thangjakya. Hwnkhe tak to Kailasor o khulukha bwla. Manwi dam mani, dam mani aro o hwnkhe tophano M bazar o kisa kom khe mano do. Hwnkhe agi first first o M bazar bai wngkha. Tamo simo Trends khuluk phuru o. Trends o hapjakya je manwi dam dam wngma wngma sai lab kwrwi. Hwnkhe M bazar o mangno paijago. Aswk wngkha biya bwla. Upojukto wngya kho damni. Kannani chumnani abo wngwi dam kom kom no hapta. Dam kom bo rino, dam bisi bo rino bwla. Dibor kaham bai nono bo, nwngbo bai nwng de, angbo bai nwng ando. Dibor kaham bai nono bo. Tam mui rok songlaikha, mai rok do chabaikha. Tini haino kisa thumang thumang ang oro 9 mas tong phaikha ta Kumarghat o. Tam khlai ba nwng? Job rok de khlai? Chwngno job rok khlaiya do. Ang ya bai, nwng se ani bai. O, phone khai. Ani boyos rok bisi wngya kho ble. Ani boyos jothoni norok, norok, norok. Tamo hwnwi no kiting. Kwnwi no. O, tamo job khlaisa. Khapangni mwnai tamo job khlai. Chwng kunu job rok khlaiya do, housewife se. Mai mui songnani, ri sunani, nok phanani, hunani, atwi se chini kam. Ta kisa misa somoi mankhe vlog rok khlaio aswk ta. Tamo job khlai saka de mwnai khapangni. Ang da boyos kom kaijak do. Hwnkhe 30 plus rok ta. Tai ayang o saliya, bara tera rok ta. 30 plus. Bini hwnkhe bwswk rok wngkha. O, teacher. Nwng bahai khe ani LP o happaikha, nwng ani wngkha de subscribe khlaijak de kisa sakre. Mwnai BM ni khe bwswk wngkha. Nini bo da 30 laikha. Na boyos wngkha de hinjakha, kom de hinjakha, sai manliya. Ai wngkha mwnai de bai de, nini bwswk sagra de, hwnkhe tabuk sai mano. Nini 29 le wngglak ta. Tamo ano khe boyos gwnang hai de no, abo wngwi bui bai mang mang bai. Boyos gwnang hai nukha na. Boyos sik sik tongna khe ba. aswk wngkhana. Haino Debbarma hinwi hapkha. Bai subscribe khlai rwdi do kisa. Nokla chakri rok khlai tongbaio chinta kwrwi. Chwngle bwsai khlaibo ta khainani. Niji khlaiya bwla. Abo wngwi kisa misa YouTube rok khlai tongma ta. Subscribe khlai bai de kisa, ani channel no grow khlai bai de. Nongni hamjakmung mankhai se ang kuchuk saka kana khai ba. Debbarma, Debbarma no chubalai nango ta haya de ba. Ani tebo jolijak. Tam jolijak. Jolijak de hinkha, jolijak de hinkha. Mwnai khapang ni songkhai kumui tamo khai. Nini kumui health o khaio, health o. Health o khlaio. Norok teacher kwtal manai de. Na kwcham. Kwcham hwnkhe le betala beton bangwi tongbai khna. Kwtal bo bango. Bira Debbarma. Hinkhe nwng mwnai se. Tamo hwnkha? Monisha 29, Bibani 3, 59 bosor. 59 bosor wngkha buwa kagwi thangwi tongmani. Nini khe bwswk sa mwnai BM. Nini bo kakhwna kayajak borajak no wngkhwna bwla nwng bo. 30 bosor rok lai bai khwna. Hello mwnai Bira. Nwng jodi ang channel o kwtal phai tongkha kisa ang khlai rwbai do. Channel o subscribe khlai rwbai do. Ani channel 70 kai ang tongmo 70 karwi rwbai di. Tir number de abo sido tir number de rohoka mwnai BM ba. 70 karwi rwbai de kisa, ano kisa wngkok khlai bai de. O mwnai wngkok bo kwtal no wngkhana, tamo swnam bumung Bira bo. Ani khe 38 wngma. Dara se wngma lachima sa. Ani oro master khlainai rok habwi tongma khe abo wngwi nukjakna muchungya ang lachio. Bira no bo join khai rwdi kisa Susmita ni. Asle bai Susmita ni le boyos bangkha na. Bwsa se 12 phaiya dui tongo wngkha. Bo khai sini le okra no wngkha na. Hwnkhe tamo hwnani Bira no blue rwi rinai hai de. Bo kwrwi khe bwle comment se khlai liya. Tei bar comment khlai gra tho. Ang blue rwi rw ang tabuk. Oi bai Susmita ni le kusu wngkha na na, 36 rok no kakha na. Ang le aswk kaya kho 36 rok. Agi khai chini bwsai chwng 2017 rogo no khulukha do, abo se agi aswk rogo. Rwnai mwnai, ani mwnai bo naithok. Ihi blue ri ne no wngkha bwla tamnani. Bai Susmita blue sanai tongkha. Blue riya khai to habwi manglak channel o. Blue se rwkhamu pogwi thang bwle. Ang bo pin message o de wngkha. Nini bwswk o, ani 30 plus. Thur, tamo no hai rok sa. Chwng bai chwng ba. Au, thik no. He, diba. Mane boyos ni kok no da saka, ang khe boyos ni kok no sao do. Chwng bai chwng ba tamo boyos no aswk wngkulaiya nang ba. Thik no ta. Hwnkhe tabuk dara khapang ni khe boro tong o, Ambasa o tongo, Ambasa master khlai tong hwno ta. Hwnkhe bachwi song khai to tong, bwsarok to tong sagra kisa. Bai Susmi le 20 khe wngya ta. Ano bo rwdi ta. O cherai rok ma bo swngkha. Darani bwsarok khai khapangni YouTube channel to tong si do. Tamo blue ang Rwano. Tongkha do. Naithok gra nakho. Haino sao hwnwi Monisa. Tabuk Agartala se tongo. Oyo chwng le Agartala ni mwkhang rok nukglakha. Tei hwnwi yango bwsak hakchalo tongmani, hakchalo tongphai. Game ni khe mani para khai, mani para khai Agartala do. Hwnkhe teisa ma kaijak phaikha Khowai o, Khowai ni teisa kaijak phai ang yango Kailasor o naidi. Bwswk wng tonglaikha. Mani para Khowai o, Bawani para ako, mani para Agartala, Bawani para Khowai o, ang phaikha yango Kailasor o. Hakchal hakchal mang se ang hai teibo hakchal khitajak tei saichung hai. Masong bo phaiya balok sukha wngwi no. Oi bai biba kaham de? Kaham no, kaham no. O bo wngkha sina nwng wngkha. Tamoni nana song parani ya da, masong parani. Mwnai ni le 30, ani le 28. O, sinika, sinika. O hai phuru o bachwi ni wngkha o hapaio do, nini bihik da hapa saimaliya. Ga phuru nugo ta. Kishore Debbarma daily vlog nai da. Monisha, Susmita, Biba norok sabo? Tamo mwkhang Khowai bo Khowai togla. Ai khai do tobla, tam togla tongmani, togla hwnkhe ta khai tobla phari khika. Mane tam hwnani tak to. Sai hamliya bukung kolok rok ati khe pharbai khna ta. Agi togla tongma sipo. Togla tongma ta khe tobla bari sisni nang tobla. Ai khe togla. Mung change ma mang thangbai jotono. Tei tam tam bo mung change wngbaino sai manliya. Togla ni tobla pharjakha chini para tabuk. Okay, I am back, tata. Tangwi thanang kasa aswk dakti. Nok pan wngkha o tini se prothom phaibai mani tang bagwi thanang baikha. Badrai o berai phaidi. Ha, o berai phainani no somoi kwrwi, somoi, somoi. Yang o bwsa tini nogo se thangmaya bwle, office bondo twtwi. Yang kam jamela. Nini bachwi sabo sa? Ani bachwi Agartala ni Badrai Senapati ni. Iko Badrai hinwi swijak kwrwi da Bongpara ni. Nini sakani comment ni. Ang bo nono bai no rwngsinai, rwngde. Ani slai boyos 30 ni kom hwnkhe ba bai nwngdi, 30 ni upor hwnkhe ba mwnai nwngdi. Sabo bira wngkha. Tini se kwtal phaibai khe nana. Ani bachwi Agartala ni. Bini bo vlog tongo, Ringku vlog hinwi do. Garo waisa bo live khlai paio, hwnkhe o Kishore Debbarma hinwi nukjak ta aro o. Garo no kisa porichoi rwlaimani. Norok joto bwrwi ani nana mang se. Biyang ni bo boyos le wngkha na se. Boyos gwnang hai nang tong. Au. 30 ni upor hwnkhe ba. 30 ni upor hwnkhe mwnai nwngdi. 30 ni se hwnkhe bai nwngdi. Bura school mura o cha phal tongo. O. A waisa Khowai o nana song phaiya diba berainani. Nana masa moi masa hwnkhe tai Agartala ni Arab ni buma song phailaio hwnkhe aphuru sao. Nana khai yang ruti khlai pho, yang bura khai cha khlaio hinwi. Sabai ta moi hai hinwi. Norok nwngwi de. Tab sab kisu de khlai tongkha, kisu ni bihik rok de khlai tongkha. Kisu ni bihik rok le wngkha ani buphayung slai se kusu ba. Hwnkhe mwnai no kwlai ta, buaijwk de kwlai, buaijwk no bwle. Jodi Kishore khlai tongkhai ta mwnai. Jodi bihik khlai tongkhai buaijwk kwlai kha ta. Nwngwi bai di cha. Ang khai cha song ma nwnglak, phai se manglak. Yango harmosani pailiya mama. Ang se bai. Sabo bihik rok de wngkha na rok. Kok bo tongmani. Ang berai kha bai. Ako berai di. Nok ba sikla rok de wngkha, kaya rok de wngkha, chwla rok ba berai di wngkha. O kisu ao. Tang khai tongla, mwnai kisu nwng tam rok khlai tabuk, pa, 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 nukya balok sukha. Nwng agi mwnai bai yar khlaijak hwnkha mo. Yar de hwnkha, tam de hwnkha. Mwnai bai ta, sinong mwnai bai. Waiphuru bachai se sao, tamo yar de khlaijak hwnkha, tamo khlaijak hwnkha hinwi sao ta. Yar no, o, hwnkhe tabo borok mwnai bai kok rok salaiya de nwng. Haino aswk tongkha ta bai. Nwng bo bai, yang bo bai. Mai rok da chabai khe, swngkhe mai rok cha chalaiya kho. Koita bai kha, 3ta bai kha, 3ta bai khe twi se sakno nangno twi kothin chini oro twi manthokya wng tong. Yango twi wngkoni supply sarokai motor bai sokai se. Waisa bai jani balting ja. Jani balting ja, waisa bai nang samung khlaio, samung khlai ma chao bai. Ao, chakiri bakiri bo maya, tai tamo khaina ba. Nini bwsarok ma bwswk wngkha, mwnai Kishore? Mangnwi, o. Chwla masa bwrwi masa de. Oi bai, nwng YouTube ni rang de mankhe? Hei, tikhlai maya kho, hamale hapkha do. Tikhlai maya kho. Abo $100 esara boro tikhlai mana sa. $100 kaya kho. Kana tong kho, tabuk ya, wngma, wngma. Abo sailab kwrwi, budi no kari malangno, $100 budi no kari malangno, yang video bo bis kom kom. Go khe biji kisa 1K rok laio, 2K rok katwi katwi wngo. Views bai se, views se kaya hwnkhe besi. Chwla masa bwrwi masa ao, thik tongo, mwnai Kishore chwla masa bwrwi masa hwnkhe. Yango nini yar ni khai chwla masa do. Saija mansi do nwngba. Chwla masa wngkha, hwnkhe taktai masa wngnai, wngnai ta, wngya kho. Biyang thangma khe dui jona tongsu. O, chakha. Mairok chakha, mwnai Kishore kha. Dibon mairok bo chakha. Tongo do ang tamo khaisi rwkhamo abo. Rode rwkhamo. Ei, ro wngkhana. Blue colour wngkha naigena. Kisu den den wngna standard. Oi, mwnai Kishore nwng teha wngkhola. Tei kaisa comment rohorgra de. O bai Susmita bai kisa join wng lai ta. Bono subscribe khlai rwdi kisa. Nono bo khlai rwthun, nini bo tongo hwnwi sao bwla. YouTube channel. Tamo no hwnkhe. O mwnai Kishore no ang sinio do, Masong para ni si bo. Bono bwsa ma bwswk swng ta ang. O, i. Tingko bai, i. Oi, bai, nwng bono sini kwna ble, si sini si do, mwkhang kai nukya kheno, tophano ang tabuk jaiti ni kok sakai nwng sini nai ta. Nong nong baswi. Nong nong baswi ni bini tam hwnwi tabuk tam hwnwi sana nang. Bwkrajwk ni bini dara ni bwsla obo. Tabuk nong nong baswi ni bwkrajwk ni bini dara ni bwsla Kishore. Khlaika, khlaika po bai Susmita nono. Nini bo mwnai ni kwlai ta, baswi bo mwnai ni wngna kwlai o. khlaikha hinwi sao. Tamo live rogo jatini kok rok sa. Sinidi hima kok se, o bai Susmita khe ani sabo lai saida mankha. Bai Susmita khe ani bachwini bibi. Takmani bini dalani. Tamoni mani bini dalani bahamjwkni bibi ta. Mani apon bini dala. Support khlai bai ja de. Uma, 35 minute tongkha, tonikha ang kai. Khe khlai bai kha, join da khlai bai kha. Ang mai chanani wngwi tongkha. Koita baji kha ba? 3ta da baji kha, saka de twi sakmane. Koita baji kha nai de ro time nai meng tongkha. Ha? 3ta da baji kha. BM mwnai. Tamo khobor? O ma. Lengkha. Tini khai. Asta. Haini bagwi kwpal warna rok. Asuluta. 3ta wngya kho. Oh, yang mai khujak tongmano ta. De, kol pura iron mo iron, abo wngkha mo twi wngya, twi kwrwi phano. Kaisa moso. Hai, abui ma khobor. Sabo phaibai khe. Poor boy 01 ano kisa subscribe khlai rwbai do. Oma 37 wngkha, wng tongkha, 37 minute wng tongkha. Poor ki khobor? Bat khala ne? Da bat khala ne. Join wngbai khe rakho, join wngbai khe ri. A poor boy wngkha blue color de sanba. Nwng wansa bwlwng. Nokbar wansa bwlwng ya, Debbarma se bwle, mo Debbarma bwlwng se. Chini malik Debbarma se bwle. Wansa ya. Debbarma se. Tei sob sob no. Yang mai chalaini chalok tongkha. Toni. Ulo tei khlai nulo. Tamo. Wng komjabai obo. Tam hwnkha wng komjabai obo. Sida tambo riyang dengkha tam dengkha moro. Oi BM ni totora se. Nukjak liya mora londa wngma. Toni bai khe do, tata, tata. Tini bai mwswk nang sinai, ulo rogo teha khlai ma khlai. Samno sabdan hinwi sai tongkha. O, ano to sab khlai rwbai de, ulo teha malai bai do. Toni kha, khana rogo nagina somoi mankhai ba khlai. Gai toni kha, tini bai mwswk nang siwan do. Ulo teha malai. Je kwtal rok subscribe khlai rwbai ano. Ulo teha join khlainani chance rwbai ano. Tini bai mwswk nang situ. Toni kha ani live end khlai sinai do.